Tere! Hakkasime jälle vlogima. Täna on meil selline päev, et me läheme Soome. Meil oli, eelmine aasta oli täpselt sama, enam-vähem samal ajal, me käisime ka Soomes Hämeenlinna lähedal. Ja vlogimine algas samamoodi siit autost, siis kui Herman tangib autot, et praegu ta seal taga toimetab. Hakkame maksma. Ehk et siis tangime. Eeldatavasti Soomes on kütus kallim, ei tea, fikseerime ära, 1,609 on diisli liitrind, mida meie tangime. Ja praegu siis jah, et tangime ära ja siis me suundume sadamasse laeva peale. Laev väljub 13.30, ma sain aru, ja meil ongi tund aeg umbes aega, kell on 12.33. Ja miks me siis Soome läheme, on sellepärast, et Hermanil on seal kontsert on sellises kohas nagu Ingalan Kartano või Kardano, ma esku soome keelt, aga sinna me siis praegu läheme, üks suuke hästi armas suuke maakoht on seal selline, tundub nagu suuke puus tehtud, nagu natuke nagu mõisa vaibi, aga ta on nagu suuke väga väike mõisa moodi, no suuke kompleksel. Ja siis, jah, et me lindame sinna. Vaatab multat, aga Melinda, aga meil väike mure ka, teile õhtul tal vist oli kõrvavalu ja pidin tale valu vaigesti tandma, ma arvan, et oli kõrvavalu, sest kõrvast tuli midagi ja siis oli näha, et tal oli valus, et valu vaigesti ka tal hakkas parem. Ma loodan, et päeval nüüd on okei, aga ma ei tea nüüd, et vaatame, mis tal õhtul toimuma hakkab. Ma võtsin igaks juhuks kaasa need valu vaigestid ja asjad, et rohud, aga kuna meil on piletid ostatud ja planeeritud ja mul on puhkus juba võetud ja nii edasi, et me kahju oleks olnud ära tühistada seda kõike. Praegu, kuna tal on enesse tunne hea, et siis me otsustasime ikkagi, et lähme ja loodame, et see nii ka jääb. Võtta, aga näeme siis laeva peal. Ah, kiitos! Finally, we're making to Finland. Happy to be back, tegelikult. Nii väike laev. Megastar oli see vist. Herman tahtis kodust kaasa võetud kana süüa. Aga ta unustas autosse. Ja mina saan nüüd... Mina olin targem. Herman on nüüd nelgas. No varsti, kui ma lähen autos, siis Monike sõidab natukene aega. Ma ei saa sõita. Mul on see vein. Ära juhu. Melinda jäi magama meil. Kell on 14.3 tund aega sõidama veel umbes. Joo. Herman loeb mingid konfidentsiaalseid dokumente. See on konfidentsiaalne dokument otse Kolumbiast. Siin on limoncello, siin on panna kotta, siin on valge vein, siin on cappuccino. Herman otsustas ka salati võtta. Ma võtsin ka, sest nägi valja nii hea, eriti need krevetid mulle nii meeldivad. Seal olid erinevad krevetid. Jah, ja nüüd tulevad minu vanemad Hispaanias ja kindlasti tulevad krevetid ka kaasa. Arved, jah. Minu ema küsis tegelikult, et mis ei see soovid. Me võime võtta, praegu on... Minu ema ütles, et on nii palju ruumi, et me võtta uks kõik, mis me tahame. Kuidas nendele ikka ütlesid, et meil on ikka talv silma? Et nad mingite kevadriietega ei tule? Jah. Enne aasta su ema tuli vist ilma mõtsida. Sellepärast, et ilma mõtsida. No ta on hulluks läinud. Nii, mina hakkan proovima. Aga... Mis sa tahtsid öelda? Mis sina tahaksid Hispaaniast? Hispaaniast või? Ma ei tea, ma viimasel ajal olen isu täis saanud asjadest. Mina kindlasti ma võtaks need krevetid. Krevetid on head. Mingi mereanni asjad ma kindlasti paluks. Ja palju liivi oli? Noh, liivi oli tuu, aga need singid ja mul on nendest kuidagi küllastus. Proovi. On hea, jah? Nii. Teeme. Ma võtan viimane tomat, sest mulle ei meeldi segada. See salat oli väga hea.
Mul ei värske on, jah. Tegelikult siin läeva süüakse väga hästi. No. Näs ma... Oodake palun, näs ma neelan. Nii proovime. Väga hea. Kiitos. Nii, me oleme nüüd laeva pealt maha tulnud ja siis oleme teel Hämeen linna poole Ingelan kardanusse. Ja Melinda tegi isegi laeva peal väikese uinaku. Meie sõime oma kõhut täis ja ma ei tea, kas me õhtul saame süüaks, me peame poest läbi ka minema. Õhtul ikka saame süüa, jah? Poes? Meil on valmistatakse midagi kindlasti. Kindel, jah? Trust me. Okei. No siis, seal näeme. Nii, me oleme nüüd siia kohale jõudnud ja oleme juba tuppa ennast sisse seadnud. Melinda siin toob mulle need antiikseid nukke, mis ta sealt kiige pealt leiab. See nurga taga on üks kiigtool ja siis seal peal on nukud. Aga praegu siis põhimõtteliselt kell on juba 6:30 ja nüüd tuli välja, et õhtusööki tegelikult siin ei ole. Ja ma ei tea, see... Meil ei ole tegelikult mitte midagi võetud kaasa, noh, meil Lindal on mingid juustud ja pangoobid, aga... Joo, võtta sealt, joo. Aga meil, jah, õhtusööki, kui sellist nagu ei ole ja tuli välja, et siin ei pakuta ka. Et nüüd ma ei teagi, kas nad ikkagi vist mingid võiljavad valmistavad meile või me peame poodi minema, ma ei teagi. Herman on muidu kadunud kuskil, ma ei tea, kus ta on. Aga muidu see mõis on selline. Ja mõis paistab siit. Ta on nagu selline puidust. Nikerdustega. Ka vana. Suuke, siin on nüüd hästi lahke perenaine. Leila on ta nimi. Ja Herman on siin juba käinud 5 või 6 aastat järjest niimoodi. Et praegu siis kevadel ja ma sain aru, et ka augustis ta tuleb siia. Ma tahaks näha, milline see augustis ka välja näeb siin. Et siin on selline järv. Et siin aknast on näha järv ka, et huvitav oleks teada, milline see suvel on. Ja siis seal all on see majakene, on seal suitsusaam. Järve ära siin ma teen. Et suuke kohakene. Tu. Aasta tagasi sa ei kõndinud veel. See isegi ei roomanud õieti. Ja nüüd sa... Tormad ringi. See vesi suliseb. Vesi läheb järve siit. Ja vaata, mammi! Et siia selja taha jääb see Ingelan kardanus, et ja siis see mõis nii-öelda, kus Herman siis täna esineb täna õhtul. Ja me nüüd varsti lähmegi lõunat sööma ja siis Hermanil tuleb proov kontsertmeistriga ja siis on jälle nagu vaba aeg. Ja siis on jälle, tähendab siis on vist Hermanni kontsertil 7 õhtul ja pärast seda vist on õhtusööki. Ei, kontsert vist oli enne õhtusööki. Et ma arvan, ma seal nagu ei filmi, sest inimesi pidi palju tulema. Tere hommikust! Meil on siis juba nüüd siin 3. päev Soomes Ingelas. Ja eile oli siis kontsert ja kontsert läks vist hästi. Me läksime Melindaga sinna peamajja siis, kui oli viimased 2 laulu ja siis põhimõtteliselt see kontsert lõppes, et ma meelega läksime lõpupoole, et Melinda, ta tüdineb nii kiiresti ära lihtsalt, et ta on igav lihtsalt ja siis, aga selline armas, et kui me sinna läksime, siis Melinda jooksid kohe issi juurde sinna
nii-öelda nagu lava, noh, lava, seal ei olnud lava, aga noh, sinna publiku ette nagu ja siis kallistas Hermanni. See oli nii armas. Tegid isile kalli-kalli publiku ees. Ja. Ja siis täna õhtul on sama asi, et õhtul kell 6 hakkab kontsert ja praegu nad teevad proovi. Herman laulab Soome laulu ka, et eile ta ei laulud, aga küsiti, et siis ta täna laulab mingit Soome mingit laulu ka. Otti, sa hiputad. Ja siis põhimõtteliselt praegu on nagu enne lõunane aeg. Me Linda veel ei ole lõunane läinud, aga ma mõtlen, et päike paistab, et äkki mul on siin kohvi pooleli ja ma jõun oma kohvi lõpuni ja siis äkki me lähme õue, me Linda. Oi. Ja teeme õues mõned jalutuskäigud. Siis, ja siis on umbes aeg juba sööma minna ja siis on lõunaune aeg ja siis ma teen natuke tööd ja ma veel eelmise kuu asjad vaja lõpetada see. Ja siis, noh, siis pärast lõunaune, siis juba hakkame valmis panema ennast kontserdiks ja siis saab see tänane päev ka nagu niimoodi sarnase teisele lõppu ja siis hakkame, homme liigume siis juba laeva peale, on ju. Upsti! No no, ära katsu seda, märjaks läheb. No. Ja me vaatame sinna. Järg, kas sulab seal juba? Tõle, tõle. See on maja, kus meie ööbime. Pool majast. Nii, me oleme nüüd Inkalast liikunud Helsingisse. Hermann on seal. Ja me oleme, leidsime ühe sellise koha nagu üks Vietnami köök nimega Lie Mi. Ja valisime endale mõned Vietnami road. Ja Melinda teeb meil siin lõunaund. Meil on laevani aega veel 1,5 tundi umbes. Ja siis me mõtlesime, me teeme lõuna ja siis ja siis liigume laeva peale, et mõtlesime, proovime Vietnami köökilt Foursquare'is oli kõrge reiting siin. Muidu siit väga lihtne koht nagu ei ütle nagu midagi väljast, noh, niimoodi väljast vaadata, see nagu just kui see koht ei ütle mitte midagi. Aga vaatame kohe, kui proovime toidud järgi. See oli siis Korea salata, mis oli, ma ei mäleta. Ja siin oli Herman mõttis veel midagi. Tere hommikust, olen siin autos ja seisan praegu autoga lasteaia ees. Herman läks Melindat lasteaeda viima sisse ja mõtlesin, et pärast seda Soome reisi ma ei ole üldse nagu seda reisi kuidagi sujuvalt ära lõpetanud ja ei ole nagu mahti olnud, et telefoni kaamera käima panna ja midagi siia rääkida. Aga ma mõtlesin, et hetkel mul on see aeg, et ma ootan Hermanni. Et ma siis natukene tõmban nagu selle reisi kokku, et
Oh, et selle reisiga on niimoodi, et selles mõttes on tegelikult on tore, et meil on nagu võimalik niimoodi Hermanniga kaasas käia ja et meil on siis ja, meil oli kõik majutus olemas seal ja toitlustus ja nii edasi, et kahjuks ma ise ei saa nagu Hermanni seda ma ei ole juba ammu saanud Hermanni kontserdil osaleda sellepärast, et me Linda, noh varem oli see lihtsalt, et ta ei olnud vakka, et ta hakkas seal häälitsema. Aga nüüd on see, et ta lihtsalt tüdineb ära ja tahab ringi osta ja kuna seal pärast kontserti on nagu õhtusöök ka, siis ma nagu üritsin teda säästa, et ma viin, et me läheme ainult õhtusöökil. Esimene õhtuse õnnestus, aga teine õhtu juba, ma kardan, et see rahvamass ja see nagu meil Lindat vist ärritas või ma oska öelda, ta ei suutnud üldse olla nagu viisakalt, et ta karjus ja juksis minema ja üldse hetkel on, ma arvan, vist see vanuseline iseärasus ka, et tal tulevad päris korralikud jonni hood juba ja ma tunnen, kuidas mu närvid hakkavad ka katkema juba, et see päris korralik nagu enesele ka selline testimine, et jääda rahulikuks, et ise ka mitte minna närvi nagu see on nii, ma ei teagi, mis nüüd raskem on, kas see kaheaastase periood või siis see, et on beebi ja ei anna üldse nagu vabadust. Noh, nüüd ma saan natukene rohkem vabadust, aga nüüd on nagu pist teised raskused. Aga ei, me saame praegu hakkama. Herman on väga tubli ja ta aitab, et Herman vist saab, mulle tundubki, et Herman saab ka aru, et kui mul on see viimane piir, et ma hakkan plahvatama, et siis Herman võtab üle. Selles mõttes on tore, et Herman on ka olemas. Võt. Aga hetkel täna siis on meil selline lugu, et mul on nüüd terve see nädal, see on lühike nädal, aga see nädal mina lähen siis tööle, iga päev, võibolla homme ma teen kodukontori. Ja Hermanil on ka olnud nüüd intensiivselt siin, kes on juba näinud, Herman on juba olnud iga pühapäev eetris ja nüüd täna on jälle siis tal salvestused. Õigimine eile oli proov ja täna on siis salvestused terve päev hommikust õhtuni. Ja muidugi me nägime nüüd ära, esimeses saates on ju žüri ei annud väga palju hääli Hermanile, aga selle eest rahvas oli toetanud Hermanni ja me olime nii üllatunud, kui me saame teada, et Herman nii palju hääli sai ja nii palju punkte nagu rahvatoetusest. Et see oli nii armas, et kõigile vaatajatele ka, et kes siin sõttele, kes meie YouTube kanalit vaatavad, et suur tänu juhul, kui te olite Hermanni poolt, Herman juba tuleb. Et ühesõnaga, nüüd ma siis me liigumegi nüüd, Herman läheb siis sinu stuudiosse ja mina olen kontorisse. Nii, just viskasin Hermanni siin kohta ära, kus nad filmime saadet salvestavad ja nüüd ise sõidan kontorisse. Ja tahtsin lihtsalt veel öelda seda, et täna siis tulevad Hermanni vanemad Eestisse. Täna õusel nad jõuavad ja nad jäävad siia vist 10 ööks või päevaks, midagi sellist, üle nädala natuke. Nii et ma arvan, et ma tõmban siin selle vlogi otsad kokku, et see rohkem sõike nagu reisuvlog oli. Ja tõmban siin otsad kokku ja siis näeme järgmises vlogis. Tšau tšau ja elage Hermannile kaasa, et vaatajate hääled on nagu näha siis väga, väga palju annavad juurde, nii et Herman oli tõesti väga üllatunud ja tänulik, et Eesti rahvas teda toetab, nii et hääletage, aga tšau!